Buongiorno, quest'oggi vi leggo una poesia di Berto Barbarani, tratta dai Due canzonieri, libro primo e Rosario del cuor. Ai asili. El primo giorno che i m'à meso a scola, gavea i oci che i pareva grondai. Par davanti parava na cariola e stropegava par de drio un tranvai. Pena drento un maestro coi ociai el m'à tirà arente a la so tola. Na puteleta me fasea ciai, co le manine impastrocià de cola. Po i m'à dato na bela caregheta, mi no volea, e i m'à supiado el naso, e so ndà arente a quela puteleta. Emo discorso un poco, e la poarina la s'à tirado su par darme un baso, e mi go meso in boca na faolina. I grondai sono le gronde. Parava significa spingeva, stropegava significa trascinava. Impastrocià, impastrocciato si dice anche in italiano, ok? Impiastricciato anche si può dire, credo. Supiado, soffiato, poi faolina è una piccola fava. Bene, spero che vi sia piaciuta e vi ringrazio e ci sentiamo la prossima volta. Questa poesia è del 1895 e si intitolava Ai asili, appunto, di Berto Barbarani. Si intitola ancora, ovviamente. La poesia è ancora attuale ancora adesso. Ok, grazie mille, arrivederci.